Good morning, Uncle. Good morning. Maat tu dem exercise karno. Sure. Very good. Uncle, adha match ek din unne. Maat uncle wage bat ka practice karno. Ashen teen ta gana wage. Mang taatir kiwa? Uncle ge gedar ka apu teen ta jaatiya gaam kiya. ඔහලයි ගෙදර පෙනුමත් සෑහෙන කාලයක් පවතිවි. ඒෂියන් පේන්ට්ස් මනා නිමාවක් ගෙනෙන විශිෂ්ටයන්ගේ තේරීම.